Bankada opozisaun PLP nota ministériu sira ne'ebé husu osan adisionál boot, la'ós ba programa maibé ba selu funsionáriu kazuais sira. Xefe bankada PLP, deputada Maria Angelina Lopes Sarmento hateten, governu la konsege aperta sintu hodi halo poupansa ba OJE 2026 nian, bainhira konta mós ho krize finanseiru ne'ebé sei hasoru iha tinan 2035, kuandu Timor-Leste hasoru prefísiu fiskál. Tuir nia, prefísiu fiskál ne'ebé sai ema hotu nian, ne'e ibun mamuk de'it, tanba ministériu ida-idak hakarak hadau lisuk porsaun orsamentu ne'ebé boot, maibé la iha balansu ho produtividade, rezultadu no la iha mudansa ba povu nia moris. Maske tau orsamentu boot iha saláriu vensimentu ba funsionáriu públiku ne'ebé daudaun ne'e kuaze 70.000, maibé la iha produtividade husi funsionáriu sira hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e nia parte konsidera ministériu sira ne'ebé husu osan adisionál boot iha diskusaun Komité Revizaun Orsamentál ne'e la'ós atu tau ba programa, maibé adisionál hodi ba selu ba funsionáriu kazuais sira. Publisidade sira iha média sosiál, ministériu hotu-hotu ne'ebé maka husu adisionál, la'ós adisionál ba programa, maibé adisionál ba selu funsionárius kazuais. Que pena. Que pena. Ne'e hanesan ita ko'alia karik perusahaan rugi. Ema dehan perusahaan menampung, nia akomoda traballadores barak, atu traballadores ne'e fó rezultadu, ka fó benefísiu ba kompañia. O que acontece? Kompañia fó servisu barak ba traballadores, mas traballadores la fó rezultadu, halo kompañia rugi, kompañia la hetan, kompañia hetan prejudikadu boot ba osan ne'ebé mak tau ba traballadores sira. Entaun, kuandu akontese mak hanesan ne'e, traballadores sira tenke ezonera. Funsionáriu sira tenke ezonera, hamenus hodi halo avaliasaun. Haree ida ne'ebé mak iha produtividade, ida ne'ebé mak iha kriatividade hodi kontribui ba rezultadu, sira ne'e mak ita tenke mantein, sira ne'ebé mak la iha produtividade, rezultadu la iha, hasai. Tanba daqui a 10 anos ita-nia osan la iha. Ita-nia osan kuandu la iha, ita atu fó sala ba sé? Ita fó sala ba sé, ita labele fó sala ba ema ida, ita ne'ebé governante, ne'ebé mak lidera governasaun ne'e, ita mak tenke hatene katak tempu ona atu hola desizaun. Ne'e situasaun krítiku, tenke brani hola desizaun. Ita haree governu sira hotu-hotu ne'ebé mak ko'alia iha kro'o ne'e, kuandu sira publika iha média, osan la to'o la'ós tanba ba programa. Programa ne'ebé mak atu fó benefísiu diretamente ba povu. Mas osan la to'o ne'e tanba selu de'it funsionárius kazuais. Estadu labele la'o hanesan ne'e. Estadu ne'e tenke la'o ho regras, tenke la'o ho leis, tenke la'o ho planos e programas atu nune'e 5 anos mai, governasaun ida nonu governu nia rezultadu ne'e prodús iha rezultadu ida ne'ebé konkretu, rezultadu ida ne'ebé reál, labele rezultadu ida ne'ebé retórika de'it. Ne'e mak ami-nia krítika. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão dehan, sei tetu didi'ak molok fó osan adisionál, tanba ministériu balun ninia ezekusaun ladún di'ak. Durante halo aprezentasaun iha Komité Revizaun Orsamentu, ministériu barak maka husu osan adisionál ho intensaun atu selu saláriu funsionáriu kontratadu no kazuais. Entretantu, totál tetu fiskál tinan 2026 nian, ne'ebé Ministériu Finansas fó sai ne'e ho montante biliaun 1.85. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.